Kardom, pini neli labangso a-video pen neli Karbi Anglong ba Diphu town arat aphan isi alamthe kepachini kangtung do. Atumi KSA Inglongpho pen a-General Secretary George Kramsa, George Timung isi a-video alangli upload lo, je Karbi Anglong ba Diphu town along voti a-syndicate ke Rangsina Hanse si solai bom pusi alangli neliphan akoi nangkipi. Labang ke karjulong pen ta neli ning duklo. Athe kedamtang ningkan ko-an lone kengsang atum si labangso a-business abang ke, abepar abang ke klem bom. Neli kechengsi a-Karbi lo, laso voti abepar along neli kelutdun, ba neli laso abepar keklemdun. Lapen labangso abepar keklemdun along ta neli thang illegal klemkle. Neli angton ke Karbi Anglong Autonomous Council pen, Diphu Municipal Board pen, Taxation Department pen, P-Tax, BRC angton neli sob a-documents, valid a-documents neli ulai lap pensi neli laso business along kachetong. Lahai helo a-documents ta neli BRC lo labang ke, labang ke trading license NOC lo, labang ke neli P-Tax lo, neli sob valid documents pensi labangso abepar along neli keklemdun. Alangli neliphan syndicate, nelitum voti a-syndicate Diphu town along lapu klem bom pu akoi nangkipi ke neli alangliphan karju kangtung alamthe ke lapu henlo. Alangli konatsi syndicate ketheklonglo, ba syndicate ke kopi ahormu aphansi alangli kejongdamlo. Nelitum documents angton dolap aphisi laso abepar keklem. Documents avepin pen laso abepar kechoklemdun pulote labang ke illegal lo, lake neli ta chini. Lasi ha kecheng pen ta neli ke laso abepar documents avepin pen ta neli klemdun. Bonsita illegal akam neli ta choklemkle pusi neli angton a-documents, competent authority pen ne documents chiulai lapsi neli labangso abepar keklemdun. Alangli neliphan nangkejong ke neli market monopoly keklem. Neli nuetsi labangso market ke control. Ahok lo, distributorship a-license ke neli nuetsi non ako ke-en nang. Lasi distributor a-license kedokok ajoine neli dak a-wholesaler an atum aphan pangrumsi alanglitum aphan pen chingvai rapsarsi alanglitum pen amotamot ke-en pensi neli alangtum pen beha bepar klemrap pen. Alanglitum aphan choningrilo, ne nanglitum ha Hojai, ha Lanka to, ha Nagaon to, ha Doboka to, lahai pen kevan pen mute dak neli vanpo, neli along nang-endun. Alanglitum ta kroilo, wholesaler atum anta, lapusi nelitum business ke solai pon-ik bomlo. Bonsita alangli neliphan lason syndicate kesolai akoi nangkipi pu abang ke neli ning duklo. Neli KSA aphan jongdam ingtungte, athe neli ta KSA keklem abangphu a-ex-member lo, KSA Inglongpho along. Bonsita ajahak alam neli lo jongdam pulote lake song aphansi akoi rodamkok ti, rodamkokpo. Bonsita non abang ke alangli neliphan personal nang-attack rong asonlo. Lasi neli George Timung aphan isi alam kaningje kangtung. Alangli atumi video along ningjelo, je Manja avoti ador belek, Lumding avoti ador belek, Bokolia avoti ador belek. Alangli lasonsi isi a-difference ke-en dam. Bonsita ajahak ahormu langdam-et pulote Diphu town along sopik, ador sodak, lake ne mata chini. Non ason nangli Bokolia along cement pen rod ador dak Diphu pen pangbar damtha. Electrical goods pangbar damtha. Bokolia along ador kompu, Howraghat along ador kompu, Diphu along ador sochot. To lahai anta pilo, syndicate lo ma? Akehai Timung sangho. Non ason Ingti Menthu pen chenglok angton ahormu, bojar along itum kechonam ahormu anke ador kebar angselo. Lahai angton anta syndicate lo ma? Jongsi hu lahai angton anta syndicate pulote nangli khali la voti aphan, voti abepar keklem aphan kopi pusi nangjongchotlo? Nangliphan Karbi Lo Charli Asong along, election along nangliphan nangpahai pensi, nangliphan isi adaitto nangpek ponlo. Bonsita nangliphan lahai kalili kalanglang, alam, bangphan karbokji aphan le laso arpu nangkepek kali. Nangli inut kethekser, reser abangphu pu neli chini. Bonsita lahai amo vangve akam along nangli kechejokdunve ke nangliphan chelongle. Ba nangli kedo arpu, hula arpu aphan aman chipi-ik tha. Aru neli eson alam ejong dam kangtung. Neli June 8 tarik pensi labangso abepar along neli keklem kechengdun chenglo. Kedamtang June 8 tarik. June 8 tarik aphrang avoti ador pen non neli klembom, ma neli vanbom avoti ador kololo kachaprek do. Neli klemkle aphrang voti ek plate along nanglitum kachonam nang 210, 220 toka. Non nanglitum 180, 190 si kelong. To kolo banglo kekom-ik ke. Neli klemkle aphrangsi ador keso ma, ma neli klemdetsi ador kesolo? Labang le nangthan-iknon. Neli chini, neli majok aphan ta akoi pidam ingtungte. Sita inut banghini KSA klem abangphu atum do. Achiklo jon vang, kedamtang chiklo jon phli pho aphrang neli labangso abeha bepar along, abepar along nanglutdunde aphrang nanglitum achiklo jon vang voti kejor a wholesaler atum pen 10,000 atangka achiklo jon vang en. Donation ahisap pu. Bonsita achiklo jon vang ke-en ke kopilo, lake donation si puji ma extortion lo pupo. Neli methang jongjong atangka pen abeha bepar keklem ke syndicate lo ma, ma nanglitum la achiklo jon vang akejoi 10,000 atangka donation kehang damda protection tax to ho. Nangtum netum aphan 10,000 nangpinoi, anu kaprek aphan voti pavan longlelo pu nanglitum lamchak lahai akengsang atum, aparok a wholesaler atum aphan alamchak kechipidam ke kopilo lake? Syndicate kalilo ma? Ma donation si nanglitum chipuver lang ma? Lasi ajat alam tame nanglitum lason akoi nangkipi ke neli ningduklo. Ne KSA pu aphan le nening keduk kali, ba nening ke-oi kali. Neli methang ta halaso ahongjai pensi kengkam kechejorlo. KSA pu a-banner aphan ke neli manpi-o. Neli ta arnisi ke labangso KSA along kedoduntang abangphulo, keklemduntang abangphulo. Aru neli isi alam kipu kangtung alangliphan. Alangli Rangsina, Rangsina Hanse, Rangsina Hanse pure. Ladak neli nuvet lang non ako Karbi pen laso bepar along kechejokdun. Kedamtang ningkan ko-an ne, ningkan 40 dokaipo non anke, kengsang tunglok si keklem. Non neli la inut a-Karbi labangso abepar along kechejokdun pen nanglitum kopilo nangning nangkesodun do? Ba nelitum kopine keklem ba kaningje ba nangliphan lam nangkethak kechokchedet do ma? Nangli video along mata kipulo. Je nangli vanoi, nangtum nangning hang aling vanoi, ne dolo pu. Nangli komatlo? Hamai no isi Inglongpho KSA ha General Secretary chot. Nangliphan laso adhikar matlo nangkipi, nangli vanoi netum dolo pu. Lason pulote nanglisi lamchak kechipi, nanglisi dodunthipji pulote nanglisi syndicate kesolai atengpo. Lasi bangphan jongje aphrang nangli methang chepakengpon-ik tha. Lapen ne aru isi nangliphan lam nangkethan kangtung. Nangli neliphan nangpulo, neli inutvet market neli inutvet si cherai thip, ne bangphan pavan longle. Non ako ke Arleng neli inutvet lang. With proper documentation neli inutvet lang. Nanglitum komane jongsi keklem kangtum abangphu bangphi do pulote vang-o, nelitum chingvai nang, chethan nang. Kosonsi laso bepar keklem nang ma? Neli ta akimi lang, neli ta non het si keklemdun lang. Kachingvai sar pen alam kechunji, akam ta chunpo. Bonsita lason akoi nangkipithap kechejong seroi pen ke ili Karbi atum nohok la ledunde. Nangli kengsang atum aphansi lamchak kechipipo, ne dolo pu. Nangli kepilo? Non ke bepar keklem ta nangli table pensi nelitum trading license ke-en nang ma? Ma nangli table pen ma nelitum BRC ke-en nang ma? Ma nanglitum nelitum aphan P-tax clearance nangpi ma? Lason council authority aphan ta kelang rok ta nangli klem nang nangne. Nanglitum non ta Karbi Student Association aman pen nanglitum bi kechibi aphan bor-i tha. Inut banghini ajoine la KSA a-banner abang bodnam nangne. anong juno van nangne. Neli lapen akehai Mirjeng Kro aphan ta choningri kangtung, nangli Inglong pho KSA maiphu lo apot, nanglitum CEC pen nanglitum chingvai ikra lahai alam prapjin pensi nangsot pidunpo pusi neli ning chethelo. Kardom.